Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos and drop your comment as you watch. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, and I dey shook mouth dey put for different tori, tatafo, olofofo gist wey e dey inside Naija. I dey shook mouth dey put, dey come yarn una the gist on how e be. No be small thing o. People don dey run, dey enter, enter scatter, kiti kata, kiti kata everywhere. No be small as Papa Mohbad don come outside with another one inside interview wey e be say e talk come outside yesterday. Ever since then o, some people don dey shift, some people don dey shake for body because dem know say this man, e really come outside for justice for e pikin. Person wey e be say e get the love, the heart for the pikin, wey be say pikin wey e love so much, so dearly. Some people no know say Papa Mohbad, e really love his son until this time. After that interview, na many people come dey really find out say truly this man is really fighting for justice for his son. No be small as we come dey hear am again o. Some people bin don dey sleep concerning this Mohbad case. Dem don sleep, don forget say case dey ground wey be say dem wan handle. Now now, people don dey wake up o, people don dey wake up. Naija police don dey wake up. Even everybody wey be say dem need to bring out the justice concerning this case, dem don dey wake up because the man come outside come talk many many things. He let us know say if e be say this case die, say na Naija police and the governor and the people wey dey on top, oga kpatakpata dem, say na dem make the case die. E say because if this matter fit just close mouth like this, e no open yansh, e say dem dey inside of Wunmi. Now now, the people now know say when e be say person come outside openly, publicly, come talk im matter, come talk the matter wey e be say e dey bother am from im heart come outside, e just, e no know how you wan take silent the matter again. Even be say when the Naija police dey try to silent matter, dem no come dey come. In short, ever since then wey be say dem comot for court, dem never go back to court again come talk, sit down concerning the case or the matter. Wey be say dem come talk about the matter again. So Papa Mohbad no really dey happy concerning the way wey be say Naija police and the head wey dey inside Naija dey handle this pikin case. Im dey look am say this case, e dey slow for ground like snail. Im no really like the way the matter just take dey go. When e be say this man come outside come talk matter, some people like Wunmi like this, e dey shake like this, because she don dey feel say as this man come dey get mind take dey talk matter wey e no suppose even to dey talk for public, come dey come outside, so many people go come carry the matter, come dey wire wire the matter. And at the end of the day, e no get how those people wey dey on top, wey be say dem be dey cover her yansh, e no get how wey be say dem no go come take come outside. Una know say as Papa Mohbad dey come out for interview, many people don dey come outside dey interview the man. And anytime wey be say dem bring am come outside come interview am, e dey always like to speak im mind, e dey always like to tell people. E dey make people dey understand, e dey make we Naija understand wetin really dey happen and wetin really dey go on. Say im no dey, in short, im dey open Wunmi yansh, e dey open her yansh well well so that people go know the truth of the matter wey e happen to im pikin. As im pikin just take just dey under the influence of this woman wey be say e just dey remote am up and down. Inside this matter like this, hey, make una come see as Papa Mohbad just dey, hey, hey, because like this, e just dey put fire for their yansh, e dey put fire for Naija police yansh o, because the way wey e take dey come out for interview many times, wey be say e dey come outside for interview, e dey make us know say the Naija police, dem need to tighten up their belt. Dem need to do wetin dem suppose do to make sure say dem do the right thing. And im dey always call out governor name, im dey mention Governor Sanwo-Olu name, say dem really need to come intervene for this matter, because the pikin no fit just go like that. Dem come talk say na injection na im make the guy, na im make the pikin get RIP. And when e be say many many evidence dey concerning how the son take get RIP. E say the Naija police dem know say the RIP wey the pikin get, which is Mohbad, say no be just ordinary RIP na im the guy get, no be just ordinary kpai. E say many things dey wrong with the guy, with the pikin kpai, and the way wey dem take handle am. Even the time when e be say dem need to call am, when e be say dem no call am. Una know say when Mohbad get that RIP, in short, when life don dey leave am, Mohbad still dey im house. Dem no call Papa Mohbad at that particular time. We all dey vex with Papa Mohbad, say why im do the rushing, why im go rush put im pikin for ground, go bury im pikin without proper investigation. Papa Mohbad let us know say after when e be say im pikin don get RIP, say Wunmi and co, lawyer and dem, e mention so people name wey dey, wey be say dem don already organize, arrange im pikin on how dem wan go take put am for ground. Already, e come be like say dem don already prepare say, ah, we go bury this boy as e be say e just get RIP. E say dem no even let am know. All the one wey be say when we dey talk say im neck bend na all these things, e say that wish, e say na im hand everything dey. E say Wunmi suppose call am, im wey be the father of the boy. E say but where all this issue dey go on, say Wunmi no call am. E say the pikin, dem don already arrange on how dem wan take put am for ground. The pikin don already go, dem don do everything finish. Na im Wunmi come finally come call am, come call am, come do wetin? Hey, this life, eh, no be small thing o. Make person no go put im enemy put for house as wife. Likewise for the women, make we women no go use our own marry our own enemy. Abeg, I will bring on that gist.